Love, ulit. Abot na day ko. The upcoming election. Hi, baby. Kamusta naman, baby? Hi, loves. Hi, baby. Hi, Papa! Hi, love. Kamusta naman, love? Baby, love. Ayo, love. Okay, lagi. Nakoy gift ni mo. Nakoy pretty ka gift. It's a house. Stay here. There. Bible. Unsay ganon sa Bible? Thanks ya. Wait siya. Ganana ka? Ako siya. O yung 43%, marami pa rin ito yung pinahig yung papel. Hindi sila na-consolidate Ay, sorry palangga. Sorry. Nang work, lagi ko kanara kong gift niyo. Ya, pulis, lagi ko. Ay, hold up ni. Oh, kinsa dili mamila ka, ubusilon. Ikaw. Ubus. Ansa may ubus. Ikaw. Tabi pa me. Ikaw last na lang. Hold up. Oh. Ayaw. Aminaw na ka. Aminang sili mo. Ikaw. Kamusta kong dapon?